Tere tulemast Kalevi keskstaadionile. Siin Tallinn ja voor number 32 ja vastamis lähevad täna Tallinna Kalev ja Narva Trans. Ülipõnev kohtumine ja see kohtumine võib otsustada ka ülemineku mängude saatuse ära. Meeskondade koosseisud. Number 89 Daniil Savitski. Ma räägin praegu Tallinna Kalevi koosseisust. Number 7 Daniel Levui. Number 5 Sean Wallen. Number 20 Tegel Heintare. Number 11 Johannes Kukepall. Number 23 Mats Sillaste. Number 8 meeskonna kapten Maxim Papono. Number 13 Lauri Välja. Number 19 Aladin Sissic. Number 9 Stefan Tripkovic. Number 17 Nikita Koger. Narva Trans, number 33, Kristop Selme, number 22, Tanel Tamberg, number 15, meeskonna kapten, Stanislav Kitto, number 4, Pavel Avdeev, number 8, Vitali Andreev, number 5, Sergei Kasakov, number 16, Albert Aar, number 17, Dmitri Ševjakov, number 7, Viktor Plotnikov, number 10, Denis Mohamedinov, number 12, Artem Škinov. Narva Trans asub praegu 8. Positsioonil ja meeskonnal on 27 punkti ja peetud 31 mängu. Tallinna Kalevil peetud 30 mängu ja meeskond asub 28 punktiga 7. kohal. 9. kohal asub praegu Tartu Tammega ja tiimil praegu 30 mängust 26 punkti. Seega, näiteks kui viidab täna Kalev, siis Kalev on väga hea võimalus põhimõtteliselt kindlustada endale koht järgmiseks aastaks Premium liigas ja kui Narva Trans kaotab, siis noh, otsustavad nagu kõik ülejäänud mängud selle meeskonna saatuse. Nii, hetkel praegu Narva Trans palliga ja kohtunik on valmis siis ava vilega mängu alustama. Nii, kontrollib, kas kõik väravahid on valmis, selleks mänguks ja läks. Albert Aar praegu palliga. Veeretab vasakule ja pikk pall praegu ei leia kedagi Narva meeskonna mängijatest. Tallinnas on väga hea ilmad täna, et umbes 12-13 kraadi sooja. Paistab päike, selline rahulik söögisilm. Ja siis vaatame tegelikult, millist jalgpalli pakuvad meile täna meeskonnad. Eelmises voorus Narva Trans kaudas FC Florale siin Tallinna Salekok Arenal 0-2. Ja siis praegu ka vaatame tegelikult, et Tallinna Kalev alistas siin samas Kalevi keskstaadionil Tartu Tammega 2-1. Ja Tallinna Kalev näitas väga head mängu. Need praegu kõik Kalevi poolehoidjad ootavad sama head mängu. Kuid see võitlus täna mitte isegi elu või surma peale, vaid ma arvan, et kaalul täna on rohkem kui elu. Narva Trans lööb palli lahti, kui John Wallen klaarib situatsiooni. Vitali Andreev täna ootamatult mängib Narva Transi kaitses vasakul äärel. Narva jalgpalli kasvandi tegelikult on pigem pool kaitsja või isegi ütleme nii mõnikord ründaja, aga kindlasti see on taas tingitud sellest, et Narva Transil ei ole nii palju kaitsjaid ja kogu aeg meeskonnal on teatud probleemid koos seisuga. Näiteks ei mängi täna kaartile Tetroman Nesterovski. Atsillaste. Taas Andreev. Ja ei või.
enne seda mängu mõlemad treenerid toonitasid, et väga tähtis mäng on ees. Ja kindlasti mõlemad meeskonnad tahavad mängida täna ainult võidu peale. No aga keegi täna peab siis punkti kaotama. Stanislav Kitto. Pikk palette. Sinna. Plotnik oli suunas ja praegu esimene suluseis meil, kes meil on suluseisus. Vaatame. Artem Skinov. Narva Transi. Tuleviku lootus. Ütlen, et ka Sillamäel praegu toimumas üli tähtis mäng. Sillamäe, Kalev ja Tallinna Levadia täna seal võtavad mõõtu. Ja siis on see praegu 0-0. Esimene rünnak Tallinna Kalevilt, aga Kristaps Selme kindlalt pöab palli. Määruste rikkumine Tallinna Kalevi mängijate puhul ilmselt kellegi käed oli Narva Transi mängija seljas. Vaatame esimene standard olukord. Suuritab siis Narva Transi kapten Stanislav Kitto. Pallist lendab sinna vasakule, jah, aga üsna madal oli senderdus. Ja Kitto saab taas palli, saadab sinna trafikasti. Kalevimängijad näitavad, et keegi piirilinlastest on suluseisus, kuid kohtunik ei näe mingit suluseisu. Ja out siis Narva Transi igasuks. Tund tagasi lõppes Kadriorus Kalju ja FC Flora mäng. 2-2, aga praegu vaatame tegelikult, millega lõpeb see. Olukord Skinov siis löögile, või mitte Skinov vabandus staar, kuid blokeeris Tallinna Kalevi mängija selle suurituse. Narva Trans on esimestel minutitel domineerivam pool, et ei saa öelda, et Kalev midagi üritab siis üles ehitada, aga vaatame praegu ohtli senderdus ja pall endab sinna värava alla ja Skinov lööb peale. Kuid ei olnud täpne see löök ja Plotnikov siis suuritab järel löögi, aga taas Tallinna Kalevi mängija keha siis takistab Maksim Papponov. Stanislav Albert Aar taas. Määrust rikkumine ei ole, ma sellega nõus. Pigem ise Albert Aar astus palli peale ja kukkus maha seejärel. Stanislav Kitto sinna taas ettepoole Skinovi suunas. Või ja Plotnikov, Lauri Välja, Vitali Andreev. Ja eksib Narva Transi mängija, kuid Maksim Papponovile ei õnnestunud sööta teha. Narva Trans survestab ja Kalevil hausalt öeldes ei õnnestu kuidagi üldse. Isegi omalt poolt lahkuda, kuid vaatame praegu, millega see olukord lõpeb ja Stefan Tripka jätti selja taha Narva Transi väravahi, kuid ei õnnestunud palliga hakkama saada ja see hea moment tegut läks raisku ja esimene mingi kiirrünnak siis Tallinna Kalevi poolt ja uudiseid Sillamäelt, seal Sillamäe Kalev ootamatult taab skoori, Nikolai Masitsev lõi värava 7. minutil ja Sillamäel skoor on 1-0
sillä mäe Kalevi kasuks. Millaga endiselt 0-0 ja Artem Skinov ja esimene peale löök Savitskile sülle Viktor Plotnikovilt. Kuid üsna selline nagu pehme löök ja ei olnud Narva Tallinna Kalevi huuri lukul mingeid probleeme palli püüdmisega. Johannes Kukepall viskab palli ja saab kohe tagasi, üritab senderdada, aga ei lähe läbi, see senderdus Papponov oli seal, kuid kahekesi Kasakov ja Taar võtsid talt palli ära ja Narva Transi kiirrünnak ja Artem Skinov ei osanud kuidagi ära arvata, kuhu see pall siis lendab. Taas Taar, Skinov, Aet Sillaste. Mohamed Tinov vasakul kas siseneb ise või ei, andis söödu Skinovile ja Skinov lõõb peale. Läheb napilt pall Kalevi värava postist mööda. Juba teine Narva Transi peale löök. Ja Levadia kohe ka viigistas 1-1. Praegu ma paraku ei näinud, kes oli värava autor. Kuid seal... No, sündmuste rohke algus. Subotin lõi siis Levadia eest värava. Et siis oli eksimus Kalevi kaitse poolt ja ka värava poolt. Need 1-1 seal Sillamäel. Mohamed Tinov sõidab tagasi Andreevile. Kasakov. Evui. Peaga vaatame, kas Papponov või taas Kasakov. Tripkovic üritas edasi sööta. Tal ei õnnestunud hea määraste rikkumine taas Tallinna Kalevi mängijate poolt. See oli vist, kas Tripkovic või välja. Kito senderdus trahvikasti. Seal Süsic, Evui ja otse sinna Papponovi suunas. Maksim Papponov ja Stefan Trypkes täna vaheldumisi mängivad ainsalt ründajad. Praegu selles tegelikult väga suurt kasu pole, sest initsiatiiv on selgelt Narva Transi käest ja Narva kate mängupilt on sümpaatsem. Kes ei suurita selle poolohtliku peale löögi? Dmitri Ševjakov, palju kritiseeritud Valeri Bondarenko poolt mängija. No et siis saab siis väikese plussikese. Kukepall. Kellele siis ta annab siis Lauri Vällele meele, kes sai koondise kutse. Hetkel pall on Tallinna Kalevi mängijate käes ja Evui otsib siis söödes aia ja leiab sissitsi paremal äärel, siis see suunab palli trahvikasti, kui seal Kito väga tähelepanelikult mängib Stefan Tripkovitsiga. Ju siis täna Tripkovits on Kito mängija. Sissic. Senderdus Narva Transi ja
kääridega, aga see oli kindlasti ohtlik mäng, et pidi ju nägema Stefan Tripkovic, et tema selja taga asub Narva Transi number 22 Tanel Tamberg ja selblane võis talle trauma teha. Tahas pall on Tallinna Kalevi poolel ja kaotab oma duelli. Siis Ladin Sisic oma visa viile ja järgneb siis Audi vise. Kuid palli saab Sean Wallen ja taas siis suunab üle joone. Kasakov no, sillaste siis katkestab söödu ja pali Kaladin Sisic ei tea, kuhu siis edasi sööta ja päris head pressingut mängib praegu Narva Trans. Palliga on Viktor Plotnikov kui käega mängija. Daniil Saviski kiiresti mängib palli lahti. Siis saab taas Kaladin Sisic, Paponeli palli ei jõua ja Narva Transi pool sulu siis. Lauri välja, Sisic, et sillaste. Kui taas eba täpne sööd ja läheb raisku, no, põhimõtteliselt rünnaga võimalus. Stanislav Kitto teenib siis Audi. Tamberg. Viskab sinna Plotnikovi suunas, määraste rikkumine Eger Heindare poolt. Praegu selline nagu tasavägene mäng, et kuigi initsiatiiv on selgelt Narva Transi käest, aga Kalev näidab taas üsna tähelepaneliku mängu kaitses. Kui samas, mida rohkem tähelepanu siis pöörab Trans oma mängule kaitses, seda vähem teravust ründefaasis Tallinna meeskonna. Plotnikov, taas sillaste. Kauglöök Plotnikovilt, kui pall lindab taas selgelt mööda. Seni tegelikult ei olnud mitte ühtegi sellist kindlat värava võimalust. Pigem olid mingid katsed, kuid tõsiselt Savitski rahva häirida. Transmängijatele ei õnnestunud. Zelme aga üldse vist mitte ühtegi korda mängu ei sekkunud täna. Esimene nurgalöök teenib selle Artem Skinov Narva Transile. Soorita Viktor Plotnikov paremalt äärelt. Vaatame, ilmselt tuleb sinna keskpunkti ja Maksim Paponov peaga siis klaarib situatsiooni, kuid mitte väga kaugele ja palliga taas Narva Transi mängijad. Vitali Andreev siis tuleb pikk vise sinna
Ei, siiski mitte. Artem Skinov sõidab tagasi Andreevile. Ja Andreevi tsenderdus ei ole sugugi täpne. Sevekov pääseb taas löögile. Siin on juba viies peale löök ja samas viies. No, põhimõtteliselt ei kui ebatäpne peale löök. Transit. Sillaste kukepallile sinna Kogeri suunas. Ja Narva Transil kiirrünnak. Vitali Plotnikov. Jah, ütleme nii, et esimene ohtlik. Pealelöki ja rusikatega tõrjub Daniil Savitski. Skinov. Ja ei saanud aru Denis Mohamedinov, mida tema timmikaaslane soovib ette võtta. Tripkovic. Tema ümber on Tare Mohamedinov ja õnnestu serblasel sööta. Kohtunik palub Narva Transi mängijal trahvilöö korrata. Sest valest kohast oli see tehtud. Skinev peaga lööb kut taas mööda. Mängitud on praegu 20 minutit. Seis on endiselt 0-0. Ei saa öelda, et see oli nagu lahtine mäng. Ja taas Plotnikovil oli hea võimalus. Daniil Savitski jalgadega tõrjub ja põrgega omas mängijas siis saab palli tagasi kätte. Narva Trans on tunduvalt teravam Kalevist täna. Ja siis tiimil rohkem motivatsiooni, sest põhimõtteliselt Kalevil natuke punkte rohkem. Transil ei ole ja kindlasti Trans soovib siis 8. kohalt siis lahkuda ja tõusta siis ülejäänud mängude ka võimalikult kõrgemale kohale, sest nagu ütles kord Valeri Bondarenko, see koht, kus nad praegu asuvad, on Transi jaoks lihtsalt alandav. Maxim Papono praegu, mida teeb, kas tuleb senderdus? Jah, tuleb selline sööt. Tripkovitsi suunas taas ebatäpne ja Plotnikov siis jookseb kiirrünnakule. Sööd sinna Sevekovile, mille võtab ta ette, sööd Taarile sinna Sillamäe jalgpalli kasvandik. Sõidab Tambergile. Tamberg andis, see oli hea söödu oma tiimi kaaslasele, kuid juba 8. korda lenda pall väravast mööda. Tripkovic. Tema Katar. Ei luba Narva Transi kaitsjad mitte midagi oma oponentidel luua täna. Kogu aeg Narva Transi poolkaitsjate ja ründajaga 3-4 mängijad sinises särgis. Ja loomulikult võtavad ära palli ja vajaliku operatiivse vabaduse. Olen. Mida Star Plotnikov. Sulle taas peale löög või väga hea sööd ja mööda ja peaaegu juhtus meil Simene Värav, kuid viimasel hetkel lööb palli välja Egert Heintare.
Savitski poleks suutnud päästa tiimi väravast. Kasakov. Senderdus trafikasti. Ja Koger annab edasi Sillastele. Kukepall vasakule Sillastele. Või taas oli esimesena palli Tamberg ja Plotnikov. Mida võtab ette, kas murrab siis edasi ja rittab siis sõeta ja teenib taas nurga löögi. Sooritab ise, kuhu pall lendab. Vaatame sinna, kas penalti punkti kohale. Ei, Klaariot, Kalevi, kaitsjat üks neist isegi saab väikese trauma. Ja kohtunik siis näitab, et toimus määrust rikkumine. Hoia peast kinni, ki vaja ka arstiabi. Vist ei ole seda vaja ja see on olen. Tõuseb püsti ja kõnnib siis ravikastist minema. Kohtunik näitab, et tuleb siis selline nagu kohtunik kui pall, jah. Savitski lööb sinna Selme värava suunas. Ja taas asub rünnakule Narva Trans. Sevjakov. Kukepall võidab ja praegu otsib, kellele siis sõeta, kui laseb hoopis pallil üle joone, siis minna Tamberg. Mohamedinov kukepall. Kukepall võidab. Sinna edasi Kogerile. Atsillaste, kuid kaotab palli. Ja see tuleb taas Plotniku üle. Taar pääseb löögele. Ja 90 korda lööb mööda. Väga palju selliseid pool võimalusi siis Narva Transil. Ja kaks neist olid isegi võib öelda, et 100%-lised, kui seisme meil praegu endiselt 0-0. Kuid kui Narva Trans jätkab samas vaimus, siis nähtavasti avab see meeskond ka skoori, sest ma ei näe praegu mingit võimalust, et Tallinna Kalev oleks võimeline skoori avada. Selme. Avdeev sinna Skinovi ja Plotnikovi suunas. Mohamedinov vasakul äärel. Plotnikov. Seda Mohamedinov oli, kui te või on kiiremine ja siis kehaga hästi blokeerib. Kuid välja löömisel tegi täiksemuse ja Narva Transi rünnak jätkub, kuid vaatame, kes seal suluseisus. Tanel Tamberg. Tanel Tamberg oli suluseisus. Sai palliga pihta Savitski. Ei, verd ei tule. Ja mängib siis lähti. Plotnikov. Kasakov. Taar. Ja välja teeb Taarile vea.
Itaalia on driiblinud väga selline tugev. Lööke praegu, kes vaatame, selle potsivõr ei löönud ja seal Sillaste ja Evui nulukorra, ütleme nii, kuningat. Lööb sinna kuskile lejoone, siis Evui palju välja. Transi rünnak jätkub. Papono. Määrast rikkumine taas sinna Sissitsi suunas. Nii Sissits kui Trip kui Tšakoger on täna suusid palju nähtamatud. Kes on selle süüdi? Noh, ma arvan, et pigem nagu heas mõttes. Narva Transi kaitsjad ja poolkaitsjad, kes absoluutselt õigut ei lase midagi. Peri meestel täna platsil teha selline pidev surve ja üsna kõrge pressing siis jätavad sageli Tallinna Kalevi mängijad siis pallist ilma. Sulu seis meil siin. On praegu sõidab taar, vabandust, Skinov Savitskale sisse ja teenib siis kullase kaardi. Mäng on täna, kui jaus olla üsna selline nagu ebauvidav ei ole momente ja isegi no, Narva Transi domineerimisel üsna selline ja et ebauvitav mäng ja noh selge see et eksimuse hind on täna väga kõrge. Kuid liiga arglikult mängib Kalev. Väga võimalik et isegi tiim täna nõus leppima Viigiga. Transi aga kindlasti tahab võitu. Kuid skoor on endiselt 0-0. Sillamäel skoor endiselt 1-1. Ja meil siin 0-0. Uudised Saaremaalt, et Pelle Pohlak realiseeris penalti. Ja Kure juhib siis mängus, karika mängus Paide vastu 1-0. Mängida seal jäänud 20 minutit ja samuti ka lisa minutit. Ja meil praegu pääseb löögele Maxim Papponov ja Putter teab natukene Kristap Selme. Ja paraku ei olnud seal kuskil läheduses valges särgis meest. Noh, ütleme nii, et ka Tallinna Kalev sai esimese ohtliku momendi kirja. Tale siis Sövjakov määrab siis
vabandust, rikub määrusi idas. Ja Maksim Papponov siis valmis suuritama, millega see kõik lõpeb. Kristof Selme siis ehitab müüri. See on kaks inimest, Plotnikov ja Taar. Kindlasti ei tule otselööki. Pigem Maksim teeb siis tsenderduse sinna Tripkovitsi suunas. Ja nii see ongi. Ja kohtunik näitab, et keegi Kalevi mängijatest puges siis suluseisu. Sevjakov. Volen klaarib. Siis see vise. Ei õnnestu Transil midagi ohtlikul luua, vabandust. Albert Aar. Sergei Kasakov. Ja Skinov pääseb löögele, kuid blokeerib. See on Volen. Väga hea. Stanislav Kitto, pikk pall sinna ette ja juba alati, et kesksoonis eriti ei soovi trans mängida.
Ja meil siin Tallinnas teine poolaeg on algamas. Seis on 0-1 ja Dmitri Ševjakov esimese poolaja lõpus lõi Narva Transi värava. Seega juhib mängu praegu Narva Trans 1-0. Ja sellised uudised, et miks selle aasta on hooaja lõpuni siis veel väljas. Meil on tõsine trauma ja esmaspäeva läheb ta arsti juurde ja siis selgub, kas tõepoolest hooaja lõpuni mees väljas või ikka naaseb selle aastal platsile. Nurgalöök Lauri Välja sooritab ja Stefan Tripkovic pääseb löögele, kuid see leidab selgelt üle. Ja ka esimesed vahetused tehtud Nikita Tšernei sekkus mängu ja lahkus platsilt Johannes Kukeval ja Narva Transil Skinov läks puhkama ja tema asemele siis Valeri Bondarenko tõi platsile German Kurilvovi. Aladin sisses palliga. Tsenderdus traafikasti, kuid ei läinud see läbi. Pääseb peale löögele Albert Aar. Ja napilt lendab see pall mööda. Daniil Savitski mängib palli lahti. Ja sellised uudised kõigele jälpalli sõpradele, et FC Kuressaare võitis Paide linnameeskonna 1-0 ja pääses sellega karikavõistluste veerandfinaali. Ainsa värava lõi penalti realiseerides Pelle Pohlak. Sillamäel endiselt 1-1 ja seal on ka alanud teine poolaeg. Meil hetkel praegu Denis Mohamedinov ja Daniele Vuja praegu palliga Aladin Sissic. Mees jookseb mööda paremat äärt. Et siis vaatame, tuleb tsenderdus, kuid ebatäpne ja Tripkovitsini pall ei jõua. See on Wallen, sooritab midagi aru saamatut ja kuid teenib Kalev Auti. Paponov. Kas läheb ise või? Ei, pall endab sinna sisse suunas. Aladin Sissic tsenderdab, kuid otses üle Kristap Selmele. Teisel poolajal Kalev on aktiivsem kui esimestel minutitel. Vaatame, kas Trans otsustas siis juba skuuri peale mängida.
Tronsil oli hea võimalus. Kui Talbert Aar ei saanud palliga edasi minna. Ja Daniel Savits keeksib palli välja löömisel. Hetkel domineerib Tallinna Kalev platsil ja mehed otsivad siis rajakesi ja võimalusi viigistamiseks, kuid Narva Trans teeb praegu ohtliku kiirrünnaku ja keegi seal paremal äärel. Oh, see on German Korju Lvov suluseisus. Koger, Papono. Taas väike paus meil siin mängus. Tamberg viskab üsna kaugele sinna Lvovi suunas ja Lvov siis teeb tsenderduse ja saab palli. Denis Mohamedinov, Plotnikov, Olen Kasakov, Andreev. Pikpall sinna Travikasti ja Dmitri Ševjakov pealöögiga. Neba täpne. Oli väga hea võimalus Narva Transil. Kuidagi jätsid üksi. Ševjakovi Kalevi kaitsjad. Teenib taas. Nurgalöögi Narva Trans ja paremalt äärel sooritab Viktor Plotnikov. Tema partnerid on seal valmis, trafikastis tuleb senderdus, Tamberg ja Wollen pidasid omahel duelli, selle võitis Son Wollen, Denis Mohamedinov, Albert Aar. Ei, Aad Sillas, tee on esimene. Ja teeb vea siis Daniel Tambergile Lauri välja. Kes lööma tuleb, kas Plotnikov või Andrei Väkki? Mõlemal mehel on üsna hea löög. Selline nagu jah, tugev jälg ja aga vaatame praegu, et palli juures on Viktor Plotnikov. Müüris meil praegu kolm inimest. Ma arvan, et tuleb otselöök. Plotnikov näidab, et on valmis. Ja tulebki otselöök ja 2-0! 2-0, suurepärane värav, mille autoriks on Viktor Plotnikov, Narva Transi poolkaitsja. Otse lausa ristnurka ei suutnud kuidagi päästa väravast oma tiimi Daniil Savitski. Müür ka ei aidanud. 0-2 ja Kalevi ülesanne on muutunud väga raskeks, et ei tea isegi kuidas siis võimalik meeskonnal vähemalt üks punkt siis nagu päästa.
kuigi alustanud Tallinna Kalev aktiivsemalt. Summutas Narva Trans Tallinna Kalevi mängu ja karistuslöögist suurendas siis eduseisu Viktor Plotnikov. Seega 0-2. Denis Mohamedinov. Ja läheb ise ja lööb peale ja Savitski tõrjub. Mehel oli võimalus sõeta näiteks Plotnikule või sinna ju natukene edasi German Kurilvovile. Kuid mees otsustas ise lüüa ja Daniil Savitski sangarlikult tõrjus. Lvov, Heintare ja Savitski ruusikatega lööb välja. Natuke sai haiget. German Kurilvov ja Haladin siis viis ei saanud aru, et mingi fair play ka nagu olemas. Väga valus Narva Transi ründajal. Kui arstaabi ta ei vaja. Kaksteist minutit on mängitud praegu. Trans ütleme nii kindlalt juhib mängu 2-0 ja Transilist esimene vahetus varsti. Vähemalt saatis Valeri Pontarenko Iria ja veel ühe mängija sooja tegema. Sillamäel Tallinna Levadia juhib 2-1, Rima Hund lõi paar minutit tagasi värava. Tani Levui saadab ikka palli sinna ettepoole. Tripkovic kitas Süsitsile sõeta. Ja praegu Mohamedinov teab vea Uulenile. Taas karistuslöök. See kord otselööke kindlasti ei tule. Tsenderdus, Avdeev. Ja hetkel palliga Taar. Taas Plotnikov. Taar lõub peale ja tõrjub Daniil Savitski. Ja see on olen
väljalöömisel ei olnud väga sedukas, kuid mingi tohtu ei sündinud. Aad sillaste. Nikita Koger läheb Tambergist mööda, jookseb mööda vasakut äärt, tsenderdus trahvikasti Sisitsi suunas, Sisits peaga ei suuda lüüa. Papponov teeb vea Mohamedinole ja ise saab haiget ka. German Kurilvov väga jääb õnnestunud. Me tea, pool tsenderdus, pool peale löök. Või. Kitto. Eksib Kitto ja palli saab Tripkovic. Koger, no mis asi see oli siis nüüd? Sisic. Kui tiuab Vitali Andreev palli auti lüüa. Atsillaste. Stanislav Kitte taas. Plotnikov sinna paremale. Seal Dmitri Ševjakov. Plotnikov otsib. Kuhu sööta? Kellele? Pallid saab. Ette. Sisic. Volen. Vabandust. Papponov. Oli läbi murdmas end Kasakov saatis palli üle joone ja kingis Kalevile nurga löögi. Papponov sooritab. Palli endab sinna välja suunas ja ohtlik peale löök. Ja teine nurga löök. Madal senderdus ja Taar lööb välja. Palli saab Patsillaste. Koger. Vile hoia palli. Söödab tagasi Sillastele. Tee midagi ohtlikku. German Kurilvov ja Son Volen. No mulle tundus, et tegi siis vea Lvovile Volen. Kuidagi aktiivselt töötas ta oma parema käega seal. Et põmmus, et kohtunik võinuks viled anda, aga kui see oli vaid, siis järelikult ei ole ta midagi näinud. Andreev. Evui. Ja Sisic palliga. Sinna ette poole Kogeri suunas. Ei juua Nikita. Lauri välja. Ja Albert Taar. Taar sõidab Tambergile. Atsillaste. Väga hea blokeerimine. Pall Sisic suunas ja vaatame teigut, kas on kiirem Sisic kui oponent. Ei ole. Ei ole ja nüüd Mohamedinov. Kasakov. Taar. Plotnikov. Taas Taar. Ja kas pääseb löögile? Plotnikov. Mida võtab ette? Ise läheb. Ja annab siis söödu Taarile ja Taar lööb ülevära. No, oli
oli lihtsalt suurepärane võimalus Narva Transil. Kasakov taas palliga. Mohamedinov. Hetkel on Narva Transil totaalne domineerimine. Kalev ei suuda mitte midagi ette võtta. Ja German Kurilov, kuid noor mängija sattus uluseisu. Paponov paremale sinna Evuile. Kuid Narva Transi kaitsed on tähelepanelikud ja teenib siis järjekordse nurgalöögi Tallinna Kalev. Ta suuritab Maksim Paponov. Pall lendab üsna madalal trajektooril, aga jah, siis Son Wolen määrus ei rikkumas oli ja Narva Trans siis alustab oma rünnaku. Andreev, pikk pall sinna paremale äärele. Sevjakov, Lvov kas murrab ise läbi. Ei, Heintare oli parem. Evui. Seal Sisitsile, kuid Sisits ümber kolm Narva Transi mängijat. Vaatamata sellele lükkab ta palli Tripkovitsele. Ja Tripkovits teenib Audi. Evui. Evui viskab sisse Sisitsile. No, mõte oli hea, aga tunnis suuritus ise, et ei soovida. Evui. Mohamedinov ja Evui siis sikutas Mohamedinovi. Ja kohtunik näitab, et tuleb karistuslöök. Kas taas läheb suuritama Plotnikov? Ei. Kelle Andreev? No ka Andreev on. Sina osav. Seega võib järgneda samuti otselöök. Kaks meest müüris praegu. Cernei ja Papono. Suvatame. Ja tuli otse löök. Ja puterdab natuke Savitski ja tuleb nurga löök. Plotnikov. Ja keegi peaga lööb ja lööb kolmanda värava. Vaatame, kes see oli. Magasid maha.
Tallinna Kalevi kaitsjad ja jätsid üksinda. Ma paraku ei näinud keda, sest mees oli selle aga. Siis oli, jah, tegelikult ma ei näinud mänge numbrid. Aga siis on praegu 3-0 Narva Transi kasuks ja mina oletaks, et Stas Jevjakov, kui te ei tea paraku. 70 minutit on mängitud ja Trans ühib 3-0. Värav autoriks on Pavel Avdeev. Siis Narva Transi keskkaitsja tuli siis Narva Transi Tallinna Kalevi trahvikasti ja nurgalöögi siis peaga saatis palli Daniil Savitski võrku. Olen. Heintare. Lvov pressib. Taas Voolenil pall. Ja vui suunas. Saati selle, kui teeb õnnestunult. Ja Maksim Papono. Hetkel paremal äärel. Taas see vui. Hea tehnika. Paponov tegi siis Taarile vea. Endised Sillamäe Kalevi mängijad mõlemad, nii Taar kui ka Paponov. Välja. Aad Sillastele pall läheb siis. No milline eba täpne sööd. Kasako, Taar. Välja rikub määrusi. Keskväljal. Mängile on jäänud 18 minutit. Transil on praegu teine vahetus. Siin, et vaatame, kes sekkub mängu. Kas Pielov? Plotnikov? Vabandust, Andreev. Vastu peaga ja siis lükkab siis Mohamedinovile. Mohamedinov sõidab tagasi Kasakovile. Kasakov taas Mohamedinovile ja Mohamedinov sõidab Lvovile ja Kirmon Kuri Lvov on teist või kolmandat korda suluseisus. Daniele Vui. Taas Aladin Sissic. Sissic ei olnud täna nii väga terav nagu alati. Samuti absoluutselt nähtamatu täna platsil tema kaasmaalane, see Stefan Tripkovic, kes ei ole ühtegi korda veel löögele pääsenud. Jah. Aleksei Pelov on mängu sekkumas. Ka Daniel Meil kutsub kedagi. Siis ei tähendab seda, et ka Tallinna Kalev teeb veel ühe vahetuse. Pelov sisse. Ja Sergei Kasakov välja. Selline meil vahetus, et Pelov on ründaja ja Kasakov keskpool kaitsja. Ja siis vaatame, millisel positsioonil hakkab siis Aleksei Pelov mängema. Võib-olla võtab ta Kasakovi positsiooni endale.
No mille hetkel järjekordne karistuslöök ja suuritab Maxim Popov, Tallinna Kaleva mängija. Senderdus trahvikasti, Trivkovic suunas taas, palli leia seal. Trivkovic tega sissitid ja Nikita Koger palliga, kui ei onnestu tal peale löök. Ja neljandat korda, väga vabandan ikka see esimest korda suluseisus oli täna Viktor Plotniga. Tauno Mõttus on see mees, kes täna sekkub siis platsile. Selle mängija kohta mul ei ole mitte mingit informatsiooni. Ju siis mees mängib Tallinna Kalevi tuveltiimis ja kohe annan siis rohkem informatsiooni. Kõigele selle mängija kohta ja aga palliga praegu Viktor Plotnikov. Kuid jõudis taas Heintare palli ära võtta ja Plotnikov teenib siis kõigest nurgalöögi. Taune mõttus, jah, et poiss on 18 aastat vana. Siis vaatame tema statistikat. Mees. Ja oli Narva Transil väga hea taas värava võimalus. Kuid keegi lõi mööda ja hetkel meil vahetus number 17 Nikita Koger lahku platsilt ja Tauno Mõttus, kes selle hooajal mängis jah, tegelikult peamiselt Tallinna Kalevi tuubeltiimis ja mängis isegi paar minutit mängu, eelmises mängus Tallinna Kalevi ja Tartu Tammeka oma vahelises mängus paar minutit, jah, tegelikult viibista platsil. Ja otsustas anda talle natuke mänguaega Frank Bernhard. Kaksteist minutit jäänud mängida ja selge see, et ausalt öeldes ei usuma, et kuidagi figista Tallinna Kalev 99% et Narva Trans toob siis 3 punkti koju ja tõuseb siis 8. kohale vabandust 7. kohale küsimus on hetkel selles, kas Juva, kas õnnestub Kalevil kuidagi auväravani jõuda. Kuid mängu iseloom ei eelda seda, et õnnestub absoluutselt tegud hambutu rünnak täna Kalevil. Ma ei tea, milles puudu on, võibolla puudu nagu Risto Kägo, Risto Kägost. Sest ikka mees nagu võitles kogu aeg nagu lõpuni. Ja täna ma ei näe, et Kalevil oleks sellist nagu tahed. Ja visadust. Kuid kuni mäng kestab, siis noh, et võibolla tõesti
3-1 nagu, nagu eelmise mängu lõpptulemus. Sisic. Tema ka mängib väga tähelepanulikult Stanislav Kitta. Ja Plotnikov üksi praegu vasakul äärel ja jookseb. Aga libastub ja no, Savitski taas. Väga ebakindel palli tõrjumine. Taar. No, ta näitunud, kui siiski oli nagu see passiivne suluseis, millest viibis siis Kirman Kurilvov. Kui Plotnikul oli hea võimalus üks ühele siis Savitskiga joosta. Andreev. Ja Sisic. Ja Sisic teeb hea Muhammedinovile. Andreev, pikk pall ette sinna. Hea Lvov teeb vea siis Heintarele. Paponov, välja. Sillaste, mõttus. Ja läheb pall üle joone. 7 minutit mängu lõpuni. Belov. Sinna paremale äärele. Üks looviga korraga 3 inimest. Daniel Vaske Sevui viskab palli Sisicile, sõidab taga Sevuile. Ja veel üks out. Nurgalöök. Üks viimaseid võimalusi Tallinna Kalevil siis auväravani juuda. Et Paponov no, üritas peale lüüa, aga ei midagi ohtlikku. Sillaste ja Kirman Kurilvov praegu ja Jäger Heintarega, et vaatame, kum parem on. Ja teenib siis Lvov Narva Transile
nurgalöögi. Plotnikel kiire ei ole, ta sellisel nagu rahulikul sammul läheb sinna. Standard olu standardi siis sooritama. Vaatame, kas Avdeev kaeva jahtekut. Tema ümber kaks inimest ja löögele pääseb Tanel Tamberg ja lööb neljanda värava. Taas magasid maha Tallinna Kalevi mängijad, kaitsjad, Narva Transi mängija ja Tanel Tamberg siis väravala vasakust tsoonist peaga saada palli siis Savitski ja Tallinna Kalevi kaitse vahele 4-0. Sest selline kurb tulemus Tallinna Kalevi jaoks. Ja Trans teeb viimase vahetuse Vitali Kutuzov pääseb väljakule ja platsilt lahkub Dmitri Sevjakov. Sisic. Siin on meil siin väike rüselus ja punase kaardi saab Kermon Kurilvov. Mille eest? Daamid ärrad, mille eest ta saab punase kaardi? Vist, noh, ütles vist midagi head kohtunikule või vastasele. Mulle siin öeldi, et ta sülitas Kermon Kurilvov Daniel Vaskesse või pihta. No, see on loomulikult, see on otse punane. See on otse punane. Et selline absoluutselt tegelikult, ma ei tea, põhjendamata nagu käitumine, et seal ei olnud mitte midagi tõsist, et noh, noor mees, kuum veri. Et lihtsalt muude asjade tegelikult ma ei oska kuidagi nagu seletada. Et karistuslõik ei olnud ohtlik ja Kristap Selme püüab. No üldiselt nüüd Kermon Kurilvov peab mitu mängu siis vahele jätma. Selline tegevus ei ole kuidagi. Ma ei tea, ausalt. Absoluutselt rumal punane kaard. Niigi Transil suured probleemid koosseisuga ja nüüd miinus üks mängija ja võib-olla nagu mitmeks mänguks korraga ja Kristjan Rõivassepp siis sekkub mängu ja platsilt lahkub Maksim Papanov. Ja viimane minut siis meil. Võib-olla kohtuni kannab veel natukene aega meeskondadel platsil viibida. Võib-olla näeme veel väravaid, võib-olla mitte. Selme taas püüab valli. Mohamed Tiino. Sinna Kutuzovi suunas ja Transile järjekordne nurgalöök. 10. Juba. Kolm minutit on lisatud ja pall lendab sinna
penalti punkti kohale. Kuid üsna õnnetult siis Mohamedinov sõitis Andreevile tagasi ja Aladin Sissic, noh, paraku ta palli nii ei ulatu, aga mehel tegelikult oli jah, tegelikult selline lugu, et jah, et mingi tohtu taas ei sündinud sellest. Ja kollane kaart Sean Wallenile. Andreev. Kutuzov. Ai. Aga oli lähedal trans viiendale väravale. Noh, pooltes minutit jäänud siis ja ka me tasapisi kokku võtta. Et väga ebakindel mäng täna oli Tallinna Kalevilt. Ja paraku peame siin nagu tõdema, et nii ausalt teenitud see kaotus. Et liiga lohakas mäng kaitses, absoluutselt hambutu mäng siis ründajatelt Sissic ei olnud täna nii väga aktiivne ja Tripkovic samuti ja hetkel Belov tegi tsenderduse, kuid peale Savitski ei olnud Kalevi väravalas kedagi. Äärmiselt kahju, kui ausalt tõelda, siis ma ootasin absoluutselt nagu teisugust mängu ja teisugust tulemust ka. Aga kohtuni kannab siis lõpu vile ja 4-0 võidab Narva Trans. Minu pool siis kõik teiga oli Sokkeneti reporter Alev Stepperin ja näeme siin taas Kalevi keskstaadionil kahe nädala pärast ja siis tuleb meil mäng Infonet ja Tallinna Kalev. Suure tänu teile ja ilusat õhtu jätku. Tšau!